Hello everyone, kumríksudung appíngém, ngokké Facebook page sopé. Síro potarpé gílentak, kangkíto, édéko na manimuni kangkat kangkat na dodi. Dokpo kandapé. Pes pes né manimuni dokpo kanda. Lígu mongo kokki. Kéla tomílo aipé ngamipé. Potar sim kato édéko, édé ngokké monu bí, horu monu, bímí khobor nangkap gílentak émgom beya nohoi aro. Ao mokal ladak, iké lenda ngolu potar sé. Émpina gíro kapé gídung. Kangkítoka. Ngoluké pasjoniko sagoli dak, yaka yakona. Émpigen bulu okolo sindang ma omanop dak dak kangkíto dé, horu monu tu dangor monu mane biye ané gaiye bong. Tokké élé kana mani élé, ojum mobi pajok dé. Kana mani dé. Khasi monam monu biye. Aro eta kodang bule. Kangkíto. Buluk party dé giye dé mínsumang. Yemílo omanpé yedak, gangkumílo omanpé gadakko. Kangkítoka édéko ka, mane kapo dagi. Émpina sinta dé oro édé kamang baru, okumoloké kalen língmílo kabek dakbonna. Édé omanpé pasjonik dangmílo ngoluk monu bulu bomna sinta dé kom dakbo. Émpina ngoluk monu bulu gípan sumang. Eya dekhisene? Homan homanpé gíra, édé akon dé gíporung télé. Bélani dosa lagi tu. Horu monum katéna. Manimuni buntengkap gídung. Manimuni sim lígu mongo kokki kel do kupam na dé sim. Pes pes né manimuni kangkíto guys, dé kangkanda. Eya dekhisene télé. Monu, horu monu agot goise, dangor monu pisot. তাৰপিছত এয়া আহি আছে আৰু। Ao annyi rokum dungka. Jilmilé bukor moteng dung. Pina jilmilém namabo. Manimuni sim. Heri dok. Local alu dok kido kemílo kam ngamyebon guys. Appíngé kabilang ngokké.